D tamacahut n sin izimer i yellan akkenni, cerken taxxamt deg sin yid-sen. Wa icem texxamt, wa icem lḥala. D la cave. Dderb yettilin ddaw tmurt, ddaw wakal n Lpari. Ulac ṭṭaq, ulac. Isṭalin dinna. Amezwaru yeɣra, iruḥ maḍi ɣer l'université. Atan ad tettwalim yeẓẓel ɣef umeṭreḥ n tama tazelmaḍt yeɣɣar lǧernan. Wis sin-nni d azubriyi, ixeddem deg umarṭu-piqueur. Atan ad tettwalim ameṭreḥ-ines ɣef yeffus. Sɛan akka ciṭuḥ n ṭabla, uqmet nnṣaf n texxamt, taẓampult n trisiti, taẓampult-nni n 100 watts, tettɛluluq-d nnig n ṭabla-nni. Itiyuten, wa iruḥ akka, wa iruḥ akka. I sɛan même lavabo. Atan ad tettwalim ɣef tzelmeḍt. Sɛan akka ciṭuḥ n ṭabla, rran-tt deffir-ihina, rran-tt d takuzint. Afellaḥ-nni yesɛa anunurs. Anunurs-nni s wacu tturaren akken warrac imecṭaḥ, yettaǧǧa-t kul ass sufell n tbalizt-ines. Ass-ayi d réveillon, d iḍ useggas ajdid iṛumyen. Amezwaru-nni yeqqim deg uxxam, ma d afellaḥ-nni yeffeɣ ad iḥewwes ass kamel. Atan tura yuɣal-d. Aql-aɣ nuɣal-d! Aql-aɣ nuɣal-d! Ǧeɛlaṭi, ssalamu ɛlikum. Ṣṣaɛt ddexxan. Err-it-id ɣer dayi. D acu? Win akken i terriḍ ɣer lǧib. Nɛegg, err-it-id ɣer da. Rriɣ-ak. Sɛid i terriḍ ɣer lǧib. Wwteɣ-tt ɣer langa. Umbeɛd? Ulac. Yella lɣaci. Ya. Swiɣ-d adumi. Keččini teswiḍ-d adumi? Lɛerṣin i teswiḍ. Dinna ɣer Madame Bifi. Tixxamin n tilifun dinna. D acu t-yuɣen? Tilifun i lɣaci. Mi nekkini ur tilifuniɣ ur qriɣ. Anda ara tilifuniɣ tura nekki di leɛnaya? Ya. Dɣa beddeɣ kan dinna ttmuquleɣ. Ar tama les guichets. Wacu les guichets? Ih, bac akken ad taɣeḍ abiyi, ilaq-ak ad tɛeḍeḍ dinna ɣer les guichets, bac akken ad taɣeḍ abiyi dinna deg les guichets, ilaq-ak ad tɛeḍeḍ dinna ɣer les guichets, bac akken ad taɣeḍ dinna deg les guichets. Wacu abiyi? Bac akken ad tvoyajiḍ, ilaq-ak ad tɛeḍeḍ dinna ɣer les guichets, bac akken ad taɣeḍ abiyi dinna deg les guichets, bac akken ad tɛeḍeḍ ad taɣeḍ abiyi dinna deg les guichets. Wacu les billets? Bac akken ad tvoyajiḍ. Mi nekkini, ur d-uɣeɣ abiyi, ur qriɣ. Ayɣer ara d-aɣeɣ abiyi tura nekki leɛnaya? Dɣa beddeɣ kan dinna ttmuquleɣ. Ya. Tiḥuna-nni anda znuzun iǧernanen dinna. D acu t-yuɣen? Znuzun iǧernanen. Mais aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Lɣaci ad ttaɣen-d iǧernanen, ad ttmuqulen a sidi d acu yellan deg iǧernanen-nni a sidi. Mais nekkini, ur yeḥwaǧ ara ad muqleɣ acu yellan deg iǧernanen nekkini. Ayɣer ara muqleɣ acu yellan deg iǧernanen tura nekki leɛnaya? Ya. Yuɣal nɛasari. Wellah ar d-wteɣ tura nekkini ɣer nekkini. Mbeɛd? Ala xaṭer tura, ulac-iten widak i ttkunṭrulin akken. Tura d tamacint-nni kan. Ad s-tegreḍ akka abiyyi tqemmuc-is, brak! Ad k-tt-id-merkiḍ. Et puis ad k-tt-sɛeddiḍ. Dinna deg la gare de Lyon mazal ttkunṭrulin warraw leḥram, faqen-aɣ. Aniwi? Widak i ttkunṭrulin akken. Deg la gare du Nord, ulac-iten widak. Yuɣal nɛasari, wellah ar d-wteɣ tura nekkini ɣer nekkini. Mbeɛd? Ulac, ila chemin de fer akked waḍu. Akked waḍu? Yuɣal nɛasari, wellah ar nejmaɛ s axxam. Ruḥeɣ ad d-wteɣ un demi-tour, armi sen-sliɣ la ssegrafen deg parleur. Nɛas wellah ar d rnuɣ ciṭuḥ. Ruḥeɣ ad qqimeɣ. Armi walaɣ. Ẓriɣ d acu walaɣ. Ẓriɣ d acu walaɣ. Tamacint. Amek ẓriɣ belli d tamacint? D tamacint, ih. Yerna tin ileḥḥun akken s trisiti. Tettiriq d aɣeṭṭar. Ad s-tiniḍ tusa-d deg Lamarik. Beddeɣ akka i guma ar bujiɣ. Ceɛleɣ-as agaru. Tufiḍ wi k-d-ifkan ddexxan? Ay la ɣur-i ddexxan. Tamacint-nni tetteddu-d yiwet, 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 almi paf! Territi. Amek teẓriḍ belli territi? Territi, oui. Dɣa nniɣ-as, wala d acu nniɣ, ah, tiwa, wala d acu nniɣ. D ayi d agaṛaj-iw, d ayi i d axxam-iw. Amek akken tamacint-nni? Dayen, territi anda i s-nniɣ akken. D tura. Din din, din din wwḍen ṣṣḥab icerriwen-nni, wa sdeffir wa. Wwin-d yid-sen tiserbitin, tiqendurin, tiḥuyay, tikuburṭurin n taḍuṭ. Xedmeɣ-as akka yiwet si tḍuḍan-iw, aḥeqq Rebbi ad taḍuṭ 100%. Ceɛleɣ-as agaru, neɣ sɛiɣ lberwa ad keyyfeɣ neɣ ala? Wi k-ikksen? Lɣaci ṣubben-d akk, iṣubb-d yiwen d acinwa. Iwi-d tabalizt, winna ad yili mačči n dayi. C'est sûr mačči n da, ma d acinwa. Aḥeqq Rebbi ula nekk ara k-isniɣ. Ruḥeɣ ad sexsiɣ agiṛu-nni, armi walaɣ teṭṭag yiwet tmeṭṭut sennig uqerruy-iw tɛeyyeḍ. Porteur! Tfehmeḍ d acu d-tenna? Nekkini aḥeqq Rebbi rien du tout. Din din iwweḍ akken iruḥ mara akken iruḥ. Din i yemma-s akka i d tameṭṭut. Acku almi d amek. Iqedder ad tili d tamarikant neɣ ahat? Yuɣal nɛasani, la ad rǧuɣ ciṭuḥ arma tṣubb-d. Aḍu d aḍu, dɣa agiṛu-nni n Global Sans Filtre, irɣa-yi bihfih, iserɣ-iyi akk iḍuḍan. Nekkini, rien du tout. Uɣaleɣ nɛas déjà yemma-s n Global Sans Filtre, kerheɣ-t yakk. Uɣaleɣ nɛas, melmi ara tṣubb tura tayi? Mbeɛd? Ya tṣubb! Ya tṣubb! Ya lili, ya lili, ya lili. I mbeɛd, i mbeɛd? Ya lili, ya lili. I mbeɛd? I mbeɛd amek? Nruḥ ɣer Ivisi. Nruḥ ɣer Ivisi. La, leḥcama, baqi ur neɛrif kif d-nɛak. I mbeɛd? I mbeɛd? Umbeɛd, umbeɛd, umbeɛd truḥ. U kečči? Ula d nekk ruḥeɣ. Ur tessniḍ ara ad k-d-ǧǧen adris-is? Iwumi ladris-is nekkini? Acimi ay d-ǧǧen adris-is, umbeɛd la bɛaḍ wussan ad sruḥeɣ. C'est pas ladris-is. Nettat tebɣa ad k-d-ǧǧen adris-is. Oui, nettat tebɣa ad k-d-ǧǧen adris-is. Mi nekkini, din din, din din yewweḍ akken yiwen, akka yewwi-tt yid-s. Ad yili la bɛaḍ les PDG. Balak d argaz-is. La Mercedes, la mimmi. Zalamit. Et maintenant, comment ça s'est passé exactement? Parce que ddin yemma-k i twiḍ ɣer lbisi. Dak dinna, comment ça s'est passé exactement, exact? Aniɣ-ak-d. Tura ad s-nɛawed s wadda. Aẓiḍ axir-iw tura kečči? Bien sûr que ẓriɣ axir-ik. D tidet mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ-ayini, truḥeḍ ɣer la gare. Mais arǧa, ur truḥeḍ ara directement ɣer la gare du Nord. Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ-ayini, tɛeddaḍ ɣer lemri akken ad tseṭṭleḍ tamart-ik a sidi. Ad telsiḍ takustimt-nni-inek zeɛma-dik, telsiḍ isebbuḍen-nni-inek pointure italienne. Ẓriɣ akk acu ad telsiḍ isebbuḍen-nni-inek pointure italienne. Tleḥḥuḍ am ukanar. Tebɣiḍ ad tecrureḍ acrur d tsekkurt mi k-teɛreq tin n tyaziḍt. Wala d 20000 uɣeɣ krim la pêchette. Ah, ya les Arabes. D aẓarab yewwi, je t'emmerde. D aẓarab, kečč tkubbal n tiflin. D acu ɣ-yeǧǧan? Steɛbar am keččini sur le drapeau akked la carte d'identité, ula d iqjan sɛan le drapeau akked la carte d'identité, inɛel ddin. Ur gma ara ddin! Ur gma ara ddin! Hada inɛel ddin ṣṣbuḥ-ik! Ayen nniḍen akk ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, mi ddin ala! Acu tebɣiḍ ala? Kemmel! Ur tɛeddaḍ ara zdat n sinima n Barbès? Ɛeddaɣ ihi, umbeɛd? Tebɣiḍ ad tkecmeḍ, ur tkecmeḍ ara, ɛla xaṭer d lwakken ad tkecmeḍ, ilaq ad tessufɣeḍ yemma-tsen. Déjà yemma-s n sinima i iruḥ-tt yakk. Sani i k-d-qqareɣ, sinima tɛedda-yas tewwi cclaɣem-ik. Mi kečč ur k-tuqiɛ ara lmeɛna, puisque t'as la gare. La gare du Nord! Du Nord! Du Nord! La gare du Nord, acu yellan? Kulci deg-s d abaxur. Tiftilin ceɛlent, chauffage central. Tiftilin! Madame Bifiɣ! Madame Bifiɣ! Lḥaṣul, tettriliḍ dinna alammi teɛyiḍ. Igiceyen, tiḥuna n tuzuzin, iǧernanen. Swiɣ-d adumi! Adumi, ur ḥṣiɣ ara swiɣ-d adumi. Ɛla xaṭer di lweqt ad tesweḍ adumi, ilaq ad tessufɣeḍ yemma-tsen. Tama tɛeddaḍ ad tbecceḍ, ayagi sliɣ-ak. I dinna ɣliki? Rǧu, ar din i yetteddu. Ruḥeɣ d'abord ɣliki. Ruḥ a sidi, ruḥ ɣliki. Mi d-teffɣeḍ si liki, ad tɛeddiḍ ad tbecceḍ. Dɣa d ayen i yebdun tfur uqerruy-nni-inek. Safi, d'après toi keččini, ulac liki deg la gare du Nord. Ula d ula ḥedd liki. Yella liki. Ikeččem-d le train, win yesɛan akken lkucat. Ṣubben deg-s les voyageurs, yernu tṣubb-d yiwet tmeṭṭut. Wala ara k-iniɣ, ayagi akk d tidet. Twalaḍ? Ih, ẓriɣ, ẓriɣ. Nɛegg mi d-teffɣeḍ si liki, tɛeddaḍ ad tbecceḍ. Mi rǧu, ur truḥeḍ ara anda i tesɛa akken Madame Pipi lbiru-ines, ur yettwaxemmen akken am sbiṭar. Ɛla xaṭer d wakken ad tkecmeḍ, ilaq ad tessufɣeḍ yemma-tsen. Keččini truḥeḍ ar Pitchotiara-nni anda i ttruḥun akken iklucar i k-yecban. Ɛla xaṭer dinna kulci yeppuri, mi tkecmeḍ ad k-id-tewwet yiwet n rriḥa. Mi keččini ur k-tuqiɛ ara lmeɛna. Nekkini, Ṛebbi ma tuqiɛ-iyi. Keččini ur k-tuqiɛ ara lmeɛna. Mi tfukeḍ ccɣel-ik, ad teddmeḍ tamceḍt ad tmecḍeḍ. Tura ur ẓriɣ ara i wacuɣer. Kul mi ara tmecḍeḍ, ilaq ad tmecḍeḍ. Tura ur ẓriɣ ara ma yella tmecḍeḍ nekk yiwet n uqerruy-ik, neɣ d acu. Tesnufayeḍ-iyi-d i tiḥkiyin. Nniɣ-ak-d wallah. Ṭṭes! Tayet lɛam-ik i tbeddleḍ dinna ɣer ufaguni. Tameggunt-nni serɣ-ak akk tiḍudan-ik. Afwad-ik yerɣa. Mačči kan imi d tameṭṭut. Tout d'abord, anda i ssneɣ akk acu d tameṭṭut? Amek? En tout cas, lukan ad yiwet lḥaǧa deg-k, tessexdameḍ allaɣ-ik. Lukan ad ternuḍ yiwen n wawal! Ggal-ik ma mačči akka. Imi awal ad k-ggalleɣ! Dayen, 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 dayen. La mulac, ssmana d-iteddun, uɣal ɣer la gare, ahat, ad k-id-iɣaḍ akka Rebbi s walbeɛḍ akka yini. Nneɛ! Dayen, dayen, dayen. Dayen, dayen. Ad tettekleḍ s Rebbi kbir. Yernu d nettat i d-inudan fell-ak. Tessuden-ak-d ifassen-ik, iḍarren-ik, tuɣal-ak dinna d aneccaf. Argaz-is imi d-iwweḍ, iwwi-k ɣer Champs-Élysées, ixelleṣ-ak-d adumi. Tout ça, tout ça, ɛla xaṭer steɛṛef yes-k. Yella win yezmer takin bac ur yesteɛṛef ara yes-k? Ha? Iwakken yeɛǧeb-ak lḥal? Ha? Ad tesweḍ lqahwa? Tura ad tesweḍ lqahwa. Ad tzemreḍ ad yi-d-takeḍ tura ad tesweḍ lqahwa. Ah, safi, tnerrmeḍ mi k-d-qqareɣ. Toujours, toujours, toujours teffeɣ tqenṭer fell-i. Nɣiɣ-ak baba-k. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ akka a mmi-s n tmurt? Kkateɣ kan ad k-ldiɣ allen-ik. Kemmini ad k-ldiɣ allen-ik. Nekkini zeɛma tik ruḥeɣ ɣer la gare du Nord, zeɛma tik wwiɣ-tt-id bien. Tamacahut, kečč truḥeḍ ɣer la gare du Nord, tuɣaleḍ, u tamacahut tettkemmil. Am kul yiwen anda yeggar aẓeṭṭa-s, am kul yiwen anda truḥ teɣyult-is. Bɣiɣ teqqarem l'histoire. Y a pas d'histoire, il y a des histoires. Amek tura ruḥeɣ ɣer la gare du Nord, ma d kemmini ttaf-iyi-d les histoires. Tamacahut inek ɣer la gare du Nord, mkul yiwen amek ara tt-yefhem. Yella win i tt-ifehmen akken i tella, c'est-à-dire akken i tt-id-ḥkiɣ akken tura nekki. Yella walbeɛḍ nniḍen ara s-ixaṣ wacu n ẓẓruf akka. Lluẓeɣ! Ɛedda teččeḍ iqwan-nni. Ulac d acu yellan. Iqwaḍ-nni. Fukken. Sbelɛeḍ kullec. Nniɣ-ak ccɣel baɛḍ wussan kan, isbelɛeḍ akken d amitu. Ula ḥedd ma bɣa tebwaḍ ɣur-i. Tella yernu leɛmer ṭṭfet. Aha. Akken ay tissineḍ. Amek meḥsub? Mkul ma ɛeddaɣ ɣer tebwaḍt n sardine, ay teččeḍ. C'est pas vrai. Tettɣuna d tibwaḍin i wazi. Ih, tettetteḍ tibwaḍin-ik, tegneḍ ula s tidak-iw. Nniɣ-ak, iwweḍ wass anda ara tseggmeḍ iman-ik, anda ara tleḥḥuḍ duga duga. Iwweḍ lweqt anda ara tdisipliniḍ. Discipliniɣ, discipliniɣ, d'accord. Mais qbel ad discipliniɣ, wala bɣiɣ ad ččeɣ un petit quelque chose. Allah ma yehwa-yak. Akken ay tissineḍ. Ça fait rien. Ça fait rien. Ça fait rien. Ama tiniḍ-d ad sweɣ lqahwa, anda-tt lqahwa-inu? Sew-d iman-ik! Sweɣ iman-iw, sweɣ iman-iw. Kunwi s les jeunes tura. Fkiɣ-as ṛṛay i Muḥ, ah la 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 la, yebna-yi taxxamt n lluḥ, d ṛṛay-ik a gma. Fkiɣ-as ṛṛay i Muḥ, ah la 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 la, yebna-yi taxxamt n lluḥ, d ṛṛay-ik a gma. Rnu-yas aman a xali, rnu-yas aman. Rnu-yas aman a xali, rnu-yas aman. I tura keččini, imi tettreḍ iman-ik tura, zeɛma dik tura keččini, aha tura keččini-d, ayɣer i ulac izan dayi? Ayɣer i ulac izan dayi? Dayi, deg texxamt-agi. Ɛeddi ẓer akka. Aya, ula d aya ulac. Ah, ḍrakac. Yella kra n wass i ẓriɣ keččini izan dayi? Cfiɣ ara. Awlah, yiwen ma yettruḥ. Ama dayi, ama anda nniḍen. Ini-yi-d tura, ayɣer i ulac izan dayi? Ah, twalem s lkar n tliwa akken ur ttilin ara les microbes. Iruḥ tura, ah. I kečč tura, d izan i k-ixuṣṣen? Non, c'est pas que xuṣṣen-iyi. Mais la vérité, wala lḥal. Ad iruḥ akka yizi-nni, bzzz. Ad teɛreḍ ad t-id-teṭṭfeḍ, ad yafeg. Wala yella wayen ara teṭṭfeḍ. Nekkni deg tmurt. Nekkni deg tmurt. Nesɛa izan a sidi. Nesɛa izan deg tmurt. Ḥṣif, la, nesqum-asen cwiṭ. Nesqum-asen ajeɛbub-nni. Ajeɛbub-nni! Ajeɛbub-nni! Nettaɣ-it-id deg ssuq, nettɛelliq-it akka deg ssqef. Netta ad s-tiniḍ d la tamemt. Netta mačči d tamemt, d nnazuḥ. Umbeɛd mi ara d-iruḥ yizi-nni, ad iɛreḍ kan ad yečč, bzzz, ad yenṭel din. Umbeɛd asmi ara yeččar ujeɛbub-nni, ad sen-tesseḍ akken dinna. Yiwen ad yeqqar bzz, wayeḍ din mezz, wayeḍ din hez, wayeḍ din ṭez. Xeddmen la musique. Bzz, mezz, hez, gez. Huma izan-nni meqqranen-nni. Izan-nni izegzawen-nni. Izan-nni. Izan-nni yeẓẓan! Ad twaliḍ arẓaẓen? Awa, arẓaẓen ǧehden, jebbden-d iman-nsen. Awa, ma tizit! Tecfiḍ, ah? La, tceffuḍ. Yeḥqer Rebbi ma cfiɣ. Amek ur cfiɣ ara? Ur cfiɣ ara, ur bɣiɣ ara ad cfuɣ. Toujours la même chose akk yid-wen. Ma tecfiḍ f tihin, ma tecfiḍ f tihin. Tura akka tregleḍ-itt-id ar da ar yizan. Amek meḥsub-ik? Mani ɣer llan yizan deg tmurt, i llan yizan deg tmurt. Yeɛni ulac izan deg tmurt? Nekkni ɣur-neɣ ḥala nutni a sidi. Ata ḥala nutni a sidi. I umbeɛd, ṣafi, d'après toi, keččini, ḥaca izan kan ara tettargu, ḥaca ma d asmi ara temmteḍ. Nniɣ-ak Musa ihḍer ccɣel, nekk ɣur-i ccɣel. Twalaḍ? Twalaḍ akken i d-tuɣaleḍ ar wayen i k-d-qqareɣ nekkini? Ṣafi, ddir nekkni deg tmurt, nesɛa izan a sidi. Ur d-nniɣ ara ur nesɛi ara izan. Acu d-tenniḍ? Awa, keččini ad tedrewceḍ keččini. Yernu, qu'est-ce que j'en ai à foutre nekkini deg Rebbi izan-inek, ma llan neɣ ulac-it. Alex, ya akin izanik fell-i, ad teqqareḍ ḥaca tagi i yettezzin fell-ak. Acu yellan nniḍen? Tella ddunit, tilufa n ddunit, mbeɛd ad tesruy, ad teqqarem teǧǧa-yaɣ tmacint. Bien sûr, ma yella ur tessinem ara d acu les processus socio-économiques, politiques, les courants culturels, amek i ttmettilent les civilisations. Lǧilas atan uwḍen ar igenni, kunwi mazal. Safi, d'après toi, keččini, izan ulac! Awa, Rebbi, timucuha-nwen. Dɣa kunwi d timucuha i yizan. Nniɣ-ak, akken mazal-ak timucuha i yizan. Ma tɣaḍeḍ kan akka yina, timucuha-nwen n yizan, ur k-id-mazal ara deg-sent. Wali lǧilas anda leḥqen. Lǧilas atan deg igenni, kunwi mazal-iken tezzim dayini. Ferfer akka ddiw tebḥer f yiman-ik, ferfer. A kunwi s les étudiants ayen tura, tettferfirem am yizan. Lak, lak, mi d-iban. Safi, izan ulac! Dayi, mačči dayi, ma d anak tmurt! Mačči dayi! Rekmen waman-nni! Ad tefkeḍ sskeṛ. Mi lqahwa-inu? Oui, mi ulac sskeṛ. Fuk! Serkem-id yiwet. Aksek ma yuɣal ad yemmek dayen. Ɣas ṛṛay-inu. Ay, ifuk lgaz-nni! Tuɣal ad yemmek dayen. Ula d acu tessiḍ ara tceɛleḍ. Ad kečč, ma tkemmel d aserkem waman am nafsa. S lqahwa-nni iman-ik. Ewe, ti d tagmat, la asmi ara gma kuk ur s-ṣṣdara. Atan aṭas n sskeṛ i s-txedmeḍ. Nekkini lqahwa ilaq ad tili d taẓiḍant, ma mačči ṭṭaleb. Atan déjà semmḍeḍ. Nekkini lqahwa ilaq ad tili d taẓiḍant, ma mačči ṭṭaleb. Ya sidi Ɛebbi Lufas. Aha. Anwa ad tt-yeswen? Mi lqahwa-inu. Mi nekk i tt-id-yuɣen. Mi nekk i tt-id-yuɣen. Ruḥ a sidi. Lǧeɛla atan ttalas deg sisin didla. Acu ad txedmeḍ? Pile neɣ face? Dadda-k toujours face. Uɣal akka tt-id-ddmeɣ. Uɣal akka tt-id-ddmeɣ. Uɣal akka tt-id-ddmeɣ. Arǧu ad tt-id-ddmeɣ. Uɣal ad tt-id-ddmeɣ. Tufiḍ-tt. Tufiḍ-tt. Uɣal akka tt-id-ddmeɣ. Amek tufiḍ-tt? Acu d tayi? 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 D tabewwaṭ. Inek! Mačči inek! Tfukt-iyi, ṣafi kan ad tt-awiɣ. Ad tt-yawi! Ad tt-yawi! Ba, ba, ba! Ay axir-ik ad teqqimeḍ d ccer wala tefkeḍ ciṭuḥ i nekki. Mzul akken leḥwaǧ a Rebbi wwḍen-ik. Ad tebba ad teffreḍ tura. Iban-d lɛeb-ik. Keččini lhem-ik d asɣun n tefkar. Am yilef. Ula d ilfan merra rwan ḥemden Rebbi. Kečč tɣelbeḍ tasraft. Tesɛiḍ ar tilisa. Ruḥ ad twaliḍ ṭṭbib ɣef yiman-ik, ruḥ. Ačča, ad k-tefkeɣ cwiya. Ibarek Rebbi. Waqila ad ɛeddiɣ kan ad ččeɣ. Ih, deg tama. Tettcuḥḥuḍ deg tama nniḍen iɣleb-ik uɛebbuḍ-ik. Ruḥ af-as-d ixef-is tura kečč, ruḥ. Ad rẓeɣ la croûte ɣef iman-iw. Ɛni ya Rebbi mudden i wacu, ɛni ya Rebbi mudden i wacu lfayda. Ur ẓriɣ ara zemberwaṭ-nni. Ih. Ass-nni d cciṭan. Ih, kečč tura ɣur-k la boîte-nni, mi teččiḍ, amzun akken i d-tedda akk Monoprix-nni zdaxel. Idda Tati, Barbès, la Gare du Nord. Ah! Dac? Man? Ur tesɛi ara. Ma yezwdi! Ay, ḥwaǧ ara Rebbi bwaḍ-nni. Imi teḥwaǧ ara Rebbi bwaḍ-iw, ay, takmuḥt-imi! Ah, acu d taya? Wala ar ččuču ur k-ɛniɣ. Uɣeɣ-tt-id deg Monoprix-nni n Barbès. Awi-d ad asmeɣ keččini. Makla iqjan. Aliment complet, équilibré, pour chien et chat. Composition. Sous-produits végétaux et substances minérales. Vitamine A, D, E. Fidelius. La joie et le bonheur de nos amis quadrupèdes. Haw, haw. Iban. Acu iban? Iban yak lɛali-tt. Ih, lɛali-tt i les amis. Ur d-udiren ara iqjan yak lɛali-tt i leḥbab. Eh, mais les amis, leḥḥun akka ɣef rebɛa iḍarren. C'est-à-dire iqjan neɣ imcac. C'est pas possible. C'est possible. Ya d aksum. Ya d aksum! Ya d aksum i iqjan. Lukan d iɣsan, oui, mais oui, d aksum. D aksum ara ttaken i iqjan. Tamurt n lxir. Ɛla xaṭer aqjun yessefk ad t-yečč. Yemken yella wanda i ɣelṭeɣ. Kečč i yettnadiɣ ɣer nneɛma-k, arwaḥ ar dayi. Muqel, acu ttṣewwaren dayi? Dayi d amcic, dayi d aqjun. Muqel tura amek i ttcmumuxen, muqel. Iba. Iba amcic-ayi d uqjun-ayi ttcmumuxen, ad k-qqaren iɛǧeb-asen lḥal, iɛǧeb-asen i yellan zdaxel, tečča lbuṭi, wala d abuhali ad tt-yefhem. Ah, les images. Azil les images i tettmuqul. Tura ddunit akk Rebbi teqqel-d les images. Ih, ma tecfiḍ ɣef leɛwam iɛeddan, nekkni akka deg tmurt, ɣur-neɣ akka tapakit akka lqahwa, tdisini-d fell-as tsekkurt, tesruruḍ ɣef iman-is. Safi, d'après toi, keččini, lqahwa-nni d tasekkurt kan i yesɛan lqahwa d tasekkurt. Iba, iba, lḥaǧa. Iba, lḥaǧa yellan akka am tayni, ilaq ad tt-id-tcebḥen akka-ya, s wabaɛḍ akka, les images akka-ya. Tu vois, tu vois, tu vois, hein, tu vois. Dayen, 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 dayen. Ruḥ ɣer Monoprix, tmuqleḍ akk d acu yellan, tufiḍ tayini meqqren, yerna rxisen. Dɣa tuɣeḍ-tt-id. La, premier choix. I premier choix, iqjan. Premier choix, premier choix. Ayagi d ayen ibanen, ah. I wakken i yiwen ad s-d-yaɣ i uqjun-is tabwaṭ am tina, c'est que vraiment yettḥibbi-t. Bla Rebbi ad teččeḍ. Acḥal ad teččeḍ, acḥal ad deg-s ur teɛlikt ara, tečča. Mačči nekk ara yeččen lmakla iqjan. Amek i tenniḍ akken, telha ula i yimcac, ya? Telha, ah, i yeqjan, i yimcac. T'es sûr, t'es sûr? Telha, ah, i yeqjan, i yimcac, kullec. Ça veut dire, yezmer ad ččeɣ. Ala xaṭer lukan iqjan kan ula ma ččiɣ-tt. Ad aqjun kini. Ini-d ad aqjun kini. Ah, normalement, ki ṭṭliɛ akka, mačči d aqjun. Ça veut dire, yezmer ad ččeɣ. Ala xaṭer imcac. Imcac nutni mačči kif kif. Imcac. Imcac nutni mačči d iqjan. Acu ma bɣiḍ ad teččeḍ? Acu ma bɣiḍ ad teččeḍ? Acu ma bɣiḍ ad teččeḍ? Kwammer teččeḍ. Atan ttalin-d asawen ar premier étage. Si tura ay yellan akk ad s-tesleḍ. Ulac d acu yecban am la cabine di zdaɣ akka tura nekkni. Makla iqjan. Si tura, ma yella tetten, ad sen-tesleḍ, ma sarden, ad sen-tesleḍ, ma yerfeḍ-tt-id yiwen si usawen, ad s-nsel nekkni s. Cuba-yi-d Rebbi amzun akken aql-aɣ di métro. Muqel. Tayri, la gaine de ventilation. Taxrubt usbuḥri, wa. Widak-ayini, d widak-nni waman. Widak-ayini, ma fi d'ordure. Ssayi tura, ayen yellan akk i tas-tessneḍ. Ḥaca i lmut umi ur tessawḍeḍ ara. Jamais sliɣ-as i yiwen yemmut. Dɣa ttmettaten wiyaḍ. Nehni rwan jumbo ɣef yiman-nsen. Cuba-yi-d Rebbi, amzun akka aql-aɣ zdaxel uɛebbuḍ-nsen i nezdeɣ. Mi d-kecmeɣ ar dayini. Qu'est-ce que c'est, akka tyudda? Ak qqareɣ kan d ijeɣdanen, mačči d ituyuta. Aql-aɣ tura di les microbes, les microbes, même pas tilkin ad iɣerdayen, les microbes. Nekki d agurukul, kečči d apruṭuzuya. Anwa kečči? Ǧǧet yemma-s la cavée, mi tt-id-kecmeɣ yiwet uǧǧi. Ɛla xaṭer d aderbuz. Nekk kerheɣ akk ǧedd yemma-s iderbuzen-ayini. Nekk ilaq-iyi listeɛ. Ilaq-iyi leɛni am uṣefṣaf. Aṣefṣaf i yettalin akken qbala d asawen. D ayini ulac même pas taṭwiqt akka d-yekcem ubeḥri. D lɛali ssuq, akken ad ittẓemmir usemmiḍ ɣer imeẓẓuɣen-iw nekkini. Sayed lḥiḍ, saḍ lḥiḍ, saḍ lḥiḍ, sayed lḥiḍ. Akka meqqar iḥma lḥal. Ula ḥedd lkuṛun derrière. Nekki leɛmer sliɣ yiwen immut ɛla xaṭer iɛac deg la cave. Iban ugadeɣ ad teffɣeḍ ɣer ad k-id-iwet ubeḥri deg baṭenṭi. Baba ad irḥem Rebbi. Mačči 25 sna i yewwet dayi deg la cave deg Boulevard d'Italie, ur yemmut ara. Ad irḥem Rebbi, seg yemmut. Immut, immut, immut. Imi yeffeɣ ɣer berra, mačči deg la cave i yemmut. Iwet-itt-id s yiwet n ssekra, netta ass-nni d adfel. Ikker ad yejmeɛ taɛcuct-nni-ines, iwet-it-id ubeḥri. Immut. Iɛǧeb-ak lḥal dayi, bien. La cave kan tayi, iḥma lḥal, yerna d kra ur ɣli ara. Ayagi d tidet. Surtout, surtout imi d dadda-k i yettxelliṣen. Déjà tesmektaḍ-iyi-d. Iḍelli kan i xellṣeɣ novembre akked décembre. Seg ttalaseɣ-ak septembre, octobre, novembre, décembre. Rebɛa wagguren. Aḥeqq Rebbi ma sɛiɣ. Melmi testuciḍ la paye-inek? Déjà fukken. Meɛna ya Rebbi, ur xeddem s Rebbi s ordinaire-inek. Aql-ik txeddmeḍ. Yernu ttaken-ak-d la prime, imi txeddmeḍ ad d-ixeddmen akken yemcumen. La prime, la prime, la prime. Taka wala weldi. Ad ig Rebbi atan azgen la prime. Et comment? Yeɛni aṭas waytma-k i yestucin annect i testuciḍ kečči? Yernu ad teqqareḍ fukken-iyi iṣurdiyen. Et puis même ma ad tessufɣeḍ 4 duru teqqareḍ fukken-iyi, fukken-iyi. Yeɛni Rebbi ad d-irra Rebbi idrimen-ik. Par contre, keččini, toujours ɣur-k llan iṣurdiyen. Ur kent-sliɣ ara. Keččini mi tettxelliṣeḍ lekra, c'est que toujours ɣur-k llan. Waqila ur tessineḍ acu d taqbaylit a winat. Zeɛma lekdeb? Akken i s-qqaren, kullec ḥemmel. Ad teẓẓel lqecc-ik. Anda akka? Ad ruḥeɣ ad nadiɣ taxxamt ɣef yiman-iw. Nekk tuɣaḍ-nni i tɣaḍeḍ. Mi keččini a bnadi, bezzaf. Lecɣal-ik akk i tḥellufi. Ma mara tettxerxureḍ. Nnefs-ik yettfuḥu d urṭal. Atan ad ruḥeɣ ad tɣaḍeɣ i tesreḍ. Atan dinna tsarut! Amek, amek, amek? Atan dinna tsarut! Texjiḍt-nni n tewwurt. Unka tuɣal d-tufiḍ ara, attan din. Ay, ur tesla ara. Seg tɣileḍ ad d-uɣaleɣ. Aqaras kan din. Ad truḥeḍ akken ḥafi? Iwba! I tbalizt-ik? D acu tabalizt-ik? Atan ur tewwiḍ ara tabalizt-ik. Wiyaḍ ad awiɣ tabalizt-iw. Bɣiɣ ad ruḥeɣ akka s ifassen-iw. Semḥeɣ deg-s. Safi kaya, mačči d adéménager. Mačči d adéménager. Ad ruḥeɣ ɛla xaṭer ɛyiɣ deg-k i wakka, tfehmeḍ? I tsellibbin-ik, i tseksirin-ik, i wusu-ayi-inek. I yemma d yemma-k, i jeddi d baba-k, yak nekk ǧǧiɣ kullec. Ay, kullec. Ǧǧiɣ. Ilaq-iyi ad awiɣ akka un petit quelque chose akka, un souvenir. Oui. Un petit quelque chose kan akka, un petit quelque chose. Sersi! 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 Sersi da! Sersi! Sersi da! Sersi! Ndu, ndu, ay iɣi, walac taguri, afus yettmenni. Ndu, ndu, ay iɣi, walac taguri, akken yettmenni. Ndu, ndu, ay iɣi, ndu, ndu, ay iɣi.